ma non è forte ah ah oh ma tui ah ah ti sta preparando ah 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 ma non mi chiede ma stanno a questa gira notte quando non sei che la cervella ma se tu sei cantando vengo a fatti qui sono artista tu sei cristiano praticante ma non mi sape notte quando vengo a giandare le spalle prima che stavo su lì facevo wap senza palla sangrippavo notte quando perchè m'ho passato atteggiando notte quando a assalirne pure guardia ti penso che sono brava che non faccio criminale spara i petto della bocca a me da frate mato spara non faccio sulle filo puri tengo una vita ma vire rinde storie rava io la toglia e dice ma rimammo ghiacchista ma parola già vista d'anevo ancora una volta quando ero altruista la cittata rinda l'indifferenziata se prima mi sapevo modo sbaglio è prasonata davvero sordinato non me l'ha capito a me ogni pezzo che ha faccio più forte non faccio più forte non faccio più forte non faccio più forte oma a te ora sei famoso oma a te buona mano oma a te oma a te oma a te oma a te si giochi ero meglio napoli pulesto sapere se c'è sta uno più forte mi andare salire sette kilo ma tengo no fluo e nucavalle razza rinde vigore e fornella faccio triste meglio capo plazzo so guardano attorno se è migliore tutto munno e gli atti le salierne come schifo nessun porto tutto dice pierre poi non fanno no scontrina chi soccato su biglietto si dovendo andare a te per un momento ringraziando ti so ancora che so viva rinde a sta città e la vera attiva parla notte quando si visce della muscia poi per chi semmena all'altro va non sapere una muscia volevo fare concerto c'è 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 strumento dai faccio vado tu non si or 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 Oma a te, sei famosa, oma a te e io a la volta.